Kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ukiortaamiit atuutilerpat angalasut namminneq pisuussutiginngisaminnik unnuisariaqalissagunik namminneq akilertariaqartalersinnaavaat. Angallannermulli Naalakkersuisup misissuineri decembarimi aatsaat piariissammata Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaat utaqqisinnaajunnaarpoq. Taamatut piumasaqarnitsinni tunngaviuvoq. Isumaqaratta angalasut toqqissimallutik decembarip utaqqinani angallannissatik ilisimassarsinnaasariaqaraat. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, sapaatip akunnerani matumani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angallannermut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutit nutaat naapertorlugit inuit namminneq akilikkaminnik angalasut namminnerlu pisuussutiginngisaminnik unnuisut akunnittarfinni unnuinermut akiliisariaqartassapput. Akiliisariaqartarnissarli pinngitsoortinniarlugu Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat tamarmiusut Naalakkersuisumut peqqusipput. Nunatsinni angalasut affaat sinneqartut pisortat akiligaannik angalasarput. Taakkulu angalanerminni suliffimminnit sillimmassernaqareertarlutik. Tassa unnuisitaariataasagunik suliffiisa akilertussaavaat. Akerlianilli namminneq akilikkaminnik angalasut. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut avataatigut taakkua nammineerlutik angalanerminni akiliisoqartariaqartartut aamma illersugassarinngilaat. Illersorniarneqartut tassaapput namminneq akilikkaminnik angalasut. Kujataani angalasut pisuussutiginngisaminnik unnuisariaqalerunik unnuinertik namminneq januaarip aallaqqaataaniit akilertalertussaavaat. Ajornartorsiulli ukiorpassuanngortuni Qeqertarsuup Tunuani atuulluni. Isumaqarpugut uani innuttaasut bilitsimini nammineq akiliisussat tassani salliutinneqartariaqartut. Taakkuuppummi soorunami kiffartuussinissamut isumaqatigiissutini qitiutinneqartut. Angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi aningaasat atorneqartussat saniatigut aningaasaliisoqartariaqarpoq. Unnuinissanummi aningaasartuutit isumaqatigiissutiniinngimmata. Tamannalu aningaasanut inatsimmut ikkunnissaa piumasarineqarpoq. Ataatsimiititaliami ataatsimoorluta kissaatigaarput aningaasanut inatsimmut suliaqarnermi taanna ilaasariaqartoq. Unnuisariaqalernermi pisortat akiliisagaluarpata aningaasat saniatigut atorneqartussat qassiussanersut misissorneqassasut Naalakkersuisup Qanoruumut tallimanngormat oqaatigaa. Oqaatigalugu misissuineq kingusinnerpaamik decembarimi saqqummiunneqassasoq. Unnueriataassappat pilersaaruteqanngitsumik taavali namminneq akilertariaqarlugu unnuineq. Taava taanna qanoq aaqqiiviginissaanut periarfissaanut arlalinnik qaqileriititsivugut. Taava kingusinnerpaamik decembarimi taanna imitsereersimassavarput. Decembarip tungaanut utaqqinissaq ataatsimiititaliamit ilassilluarneqanngilaq. Taamatut piumasaqarnitsinni tunngaviuvoq. Isumaqaratta angalasut toqqissisimallutik decembarip utaqqinani angallannissatik ilisimassarsinnaasariaqaraat. Nunarput aningaasameerpoq. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissutissap aningaasartassaa qaavatigut aningaasaliisoqartariaqalernera avaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaatigineqarpoq. Aaqqiiniaqataanissamut soorunami pisissaat peqarpugut tamatta. Aamma sapinngisamik innuttaasut nammineerlutik angalasut eqqugaannginnissaat uani qulakkeerniarsarivarput. Taamaattumik aap akitsoqarpugut. Unnueriataarnissamut aningaasartuuteqartalernissaq kiap isumagisassaneraa aammalu aningaasat sumit aaneqarnissaat pillugit angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen apererusukkaluarparput. Taassumali oqaatigaa apeqqutit taakku pineqartut akisinnaanngikkallarlugit suliap ingerlanneqarnera peqqutaalluni. Decembarimili erseqqinnerusumik nassuiaasoqarumaartoq Qanoruumut oqaatigalugu. Kinamiut ingerlatseqatigiiffiata Shenghe Resourcesip GME-mi piginneqataassutsit 12,5 procentii pisiarai. Kuannersuarnilu aatsitassanik piiaaneq aallartippat piginneqataassutsit 60 procentiinik pisissamaareerpoq. Taamatullu Kuannersuarni piiaanermut sunneeqataasinnaalissalluni. Danskit aviisiat Politiken tallimanngormat unnukkut taama allaaserisaqarpoq. Taama annertutigisumik pisisinnaaneq aatsitassanut naalakkersuisoqarfiup misissorpaa. Taamallu annertutigisumik piginneqataalissappata piumasaqaatit assigiinngitsut naammassineqaqqaartariaqartut, naalakkersuisuniillu akuersissummik peqqaartariaqartut, aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Skov Nielsen Sermitsiamut oqarpoq. Uranni aatsitassallu qinngulanernik radioaktiviusunik akullit Inatsisartuni aammaarluni ullumi oqallisigineqarput. Aatsitassarsiorfiit qinngulanernik radioaktiviusumik aatsitassarsiorfiusut illoqarfinnut nunaqarfinnut tatsinullu 50 kilometerinik isumannaallisaanikkut killeqarfeqalerlik. Siunnersuut taanna Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut ilaasortaatitaata Aqqaluaq B. Egedep siunnersuutigisaa oqallisigineqarpoq. Isumannaallisaanikkulli killeqarfeqalernissaq amerlanerussuteqartut tapersersunngilaat. Taamaalilluni itigartitsissutigineqartussanngorluni. Tassa siunnersuuteqarpunga 50 kilometer iluanni inuit peqqissisaat uumasut taavalu avatangiisit innarlitsaaliorneqarnissaasa qulakkeerneqarsinnissaa aalajangersagaaniassammat. Siunnersuut akuerineqassagaluarpat Kujataanilu Kuannersuarni uranisiortoqalissagaluarpat Kujataani innuttaasut amerlanerpaartaat eqqugaassagaluarput. Uanimi takusinnaasatsitut Narsaq, Qaqortoq Narsarsuarlu. Taassumalu iluaniittut nunaqarfiit savaateqarfiillu Kuannersuarmiit 50 kilometerip iluaniipput eqqugaassussaallutillu. Qaqortumilu innuttaasut ilaat siunnersuummut tapersiipput allat akerliliisut. Isummat suli taama avissimatigipput. Tassa isumaqatiginngilara. Ullutsinni massakkut aningaasarsiorneq taama ajornarneqartigigaa ima akornutissaqartinngilara piiaanissatsinnut. Allat suli akerliupput. Soorlu piviusunngorumaanngitsutut uanga takorloortarpara taanna uranisiortarneq. Taamaammat aamma isumaqatigisinnaaqaara 50 kilometeriliinnaavoq. Uanga isumaqarpunga illoqarfimmut angasissusaa peqqutaanngitsoq. Taamaattumik nunap mingutsitsiffissaq taanna kisimi eqqarsaatiginarpoq suna qanoq pilersaarusiortoqarnersoq aamma paasisaqartinnanga, akuersisinnaanngilanga. Nalornisoqarpoq. Apeqqutaavoq uran qanoq suliarineqassanersoq. Ilaa. Narsami suliarineqassappat imaassinnaavoq qanippallaartoq. Manna. Aamma Narsaq. Ilaat nalorninngillat. Pujoralak massakkut katersorsuarneqarsinnaagami atortorissaagaangata. Qanorlu ungasitsigaluarpat, uranisiortariaqanngillat maani Kalaallit Nunaanni tuli erlinnarpallaaqaaq nunarput. Uranisiornissaq atorneqarnissaa uanga akerlerisuaannassuara. Qanorluunniit illoqarfimmut ungasitsigaluarpat. Ja. Tassa apeqqutaannginnami uumassusillit amerlasuut aamma eqqugaasussaapput taanna atorneqassavarput. Suliffissalli aamma pingaartinneqarput. Apeqqutikuloq. Maannakkut aasaq uanga Narsami suligama Narsami illorparujussuummat tereerarpoq. Toqujartuinnarpoq Narsaq. Arlaannik aallartitseqartariaqarama kivitseqqissinnaasumik. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Angajoqqaat meeqqatik atuarnerup tungaatigut oqaloqatigisarlugit tapersersornerusariaqarpaat. Atuartoq piumassuseqanngileraangat ilinniartitsisut atuartunut sukaterinerulissapput. Atuakkat atuartitsissutit ullutsinnut naleqqukkunnaarsimasut tulluarsarneqartariaqarput. Nakuusap kommunini sisamaasuni meeqqat isummersorfiisa Ilulissani ataatsimeersuartinneqarneranni qulaani taaneqartut ilaatigut siunnersuutigalugit naapeqatigiinnertik tallimanngormat naggaserpaat. Siunnersuutit katillugit 16-iupput, meeqqallu atuarfiata pitsanngorsarnissaannik imaqarlutik. Siunnersuutit taakkua ilinniartitaanermut naalakkersuisumut Nivi Olsenimut kommuninilu sisamaasuni kommunalbestyrelsinut tunniunneqassapput. Ataatsimeersuarnermi meeqqat 46 13-iniit 18-inut ukiullit peqataasut siunnersuusiortuullutik. Siunnersuusiortunut ilaapput Michelle Andersen aamma Ane Sofiannguaq Frederiksen tamassa. Michelle, ilaatigut qinngasaarisarnerup qaammammut marloriarlugu oqallisigineqartarnissaa atuarfimmi siunnersuutigaarsi, sooruna? Pissutigalugu soorlu ilai tunuarsimaasarami imaattoq qinngasaarneqarnikuugamik, taava soorlu atuaqatigiit tamarmik kammagiinniassagamik, taava tamarmik ilagiinniassagamik, taava taakku qinngasaartinnikkut tunuarsimaartut siuarniassagamik. Jaa. Ane Sofiannguaq, aamma ilaatigut tuluttoortarneq tredje klassimut siuartikkusupparsi maanna fjerde klassimut aallartinneqartartoq. Sooq siuartittariaqarpa? Pissutigalugu massakkut fjerde klassit immaqaluunniit naamik 10. klassit efterskoleriarpata, tredje klassimiit aallartissimassappat tuluttoorneq, taava siuariarnerusimassagamik imatut tuluttut oqalussinnaallutik. Taavalu massakkut tumpertut amerlasaramik tuluttut. Taava tuluttut siunnersuutiginikuuarput tredje klassimi aallartinneqassasoq. Ilaatigut aamma angajoqqaat atuartuutiminnut soqutiginninnerunissaat piumasaraarsi Michelle. Sooruna? Amerlanerit amigaatigisaramik soorlu angajoqqaaninngaanniit ikiortillutik, soorlu angajoqqaat aperisarlutik ulloq qanoq ippa. Arlaannik susoqarpa ullumi. Ilinniagassaqarpa soorlu. Eqqaatinniassagamik taavalu misiginiassagamik arlaannik kisimiinngitsut taavalu. Angajoqqaat soqutiginninnerulerpata meeqqamut qanoq iluaqutaassava? Misiginnginniassagamik kiserliortoq taavalu immaqa soorlu eqqarsarsoq, aa, soqutigivaa imaattoq ilinniagassaqartunga, immaqa sanasimassavat soorlu tamakkukujuit. Ilanngullugu aamma siunnersuutisi 16-iupput, taakkunani aamma ilaavoq vikaareqarpallaartartusi atuarfinni. Taamaattumik siunnersuutigaarsi ilinniartitsisut vikaareqarnissamut suliassani piareersaasassasut. Sooq taanna siunnersuutigaasiuk? Vikaarit takkuttaramik kopiinni nassarlutik første klassimut, fjerde klassimut, soorlu tamakkua suliassat, taava 10. klasseraluarluta tamakkua uteqqiiffigisaratsigit, soorlu første klassimiit fjerde klassimut pinikuusagut peqqillugit. Ilinniartitsisut vikaarilluunniit piareersarluarsimappata atuartut qanoq iluaqutigissavaat? Atuartut iluaqutigisinnaavaat ilikkagassatik ilikkajaarlugit taavalu siunissami atorluarsinnaassallugit. Naggataatigut siunnersuutit taakku 16-it Naalakkersuisumut kommuninullu tunniunneqartussaapput. Qanoq neriuuteqarpisi? Neriuutigaarput Naalakkersuisut eqqartornerussagaat allatagut uku 16-it. Tapersersuineruniassammata meeqqat siunissami atuarnermi malinnaanerulernarsinnaaniassammata. Illimmi Michelle? Atuarfiit amerlanerit imaattoq atortukujunik amigaateqartaramik. Taava soorlu atuakkat piseqaanerisi taavalu atortoqarlinianeqarnatik taava neriuppugut taamaattunik tunisinnaasagaat. Yes. Qujanaq aggersinnaagassi. Tasiilami Alivarpimmi aamma atuartut nunaqarfimmiut angerlarsimaffianni nerisitsisarnerup Brugsenimit tiguneqareernerata kingorna Igaffimmi sulisuusut arfineq-marluk eqqugaasut sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumi aamma saqqummiunneqartut Kommuneqarfik Sermersuumit allamik suliffittaarnissaannik neqeroorfigineqarput. Tasiilami ulluunerani paaqqinnittarfinni sulilersinnaasut ilaatigut neqeroorutigineqarpoq. Sulisullu oktoberip qulingata tungaanut eqqarsarfissalerneqarsimagaluartut amerlanerit neqeroorutit ajorinagit akuersereerput. Kommuneqarfik Sermersooq taama tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Naggasiutissarput tikipparput. Takusinnaasassitut arsarnermut tunngasuuvoq. Naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu politikkikkut anguniakkaminnik ilungersuuteqartuartut iligiikkuutaarlutik suleqatigiinneq timersornikkut anguneqarsinnaasoq ippassaq sapaammi arsaannerminni takutilluarpaat. Arsaanneq aallartiinnartorlu illuatungeriit ajugaarusussusertik takutillualaalereerpaat. Minutsit sisamat qaangiutiinnartut illuatungiliuttut arsarluartuisa ilaat Aqqaluaq B. Egede isertitseqqaarpoq. Arsaannermi minutsit arfineq-marluk qaangiuttullu naalakkersuisooqatigiit nukarlersaasa ilaat Ineqi Kielsen isertitseqqaarpoq unammineq naligiilerseqqillugu. Illuatungeriit sukataalaavissorput. Minutsillu pingasut qaangiuttut pinngortitamut avatangiisinut nukissiuteqarnermullu naalakkersuisup Mala Høy Kukup isertitami siulleq isertiinnaqaa. Taassumalu naalakkersuisooqatigiit isertitaasa pingajuat ingerlatiinnangajallugu iserteqqippaa iligiit nuannarilluaqisaanik. Minutsit 30 qaangiummata unammisut nikinnerminni unamminertik nalilersorpaat pilersaarusiorlutillu. Oqqummut pitsaanerujussuarput. Ja. Aatsaat unalaalerpugut. Aamma aallartinnissatsinninngaanniit massakkut muminnermi iliuusissagut allaalaarput. Takoreerpugut immikkoortumi siullermi kikkut nukilunerup tassani. Aamma nukittunerit tassaapput målertitsisut. Ila. Illuatungeriit kissallualereerlutik unamminerup aappaa aallartiinnaqaat. Taamatuttaaq isiginnaartut nippakkiartuaarput. Naalakkersuisooqatigiit 3-1-imik siuaqqaleruttortut illuatungiliuttut isertitseqqaartuat aappassaarluni isertitseqqippoq taamaasillutik 3-2-rlutik. Illuatungeriit unammilluataalaavissorput. Kikkummigooq uteriinerit. Unammineq naammassimmat nuannanneq ersarivippoq. Arsaattut nuannissusii. Illuatungeriit unamminerat naammassimmat naalakkersuisuutitaqartut 4-2-mik illuatungiliuttunut ajugaapput. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqissaagut, ajunnginniarisi.